Pam rydych wedi portreadu Hedd Wyn fel merchetwr yn y ffilm? Mi nes i seilio cymeriad Hedd Wyn ar yr hyn oedden nhw wedi ddarllen, ar yr hyn roedden nhw wedi glywed gan bobl oedd yn adnabod Hedd Wyn. Mae cariadon Hedd Wyn yn y ffilm yn bobl go iawn. Mae yna sail hanesyddol i bob un ohonyn nhw. Un rheswm pam nes i bortreadu Hedd Wyn fel yna oedd y ffaith i fod o'n 10 oed, 30 oed, heb briodi ni'n peth. Wel pam? Wel, un rheswm oedd, mi oedd o'n cael perthynas gyda merched, ond doedd o ddim eisiau priodi am sawl rheswm, ac un rheswm oedd, doedd o'n gallu cynnal graig, doedd ddim yn gynno arian. Hynny di, mi oedd o'n rhyw ysbryd rhydd, carefree. Dwi'n meddwl basa priodi'n dy siwtio di, Elis. Hen lanc fyddi di. Gafio yn llanc ifanc gynta. Holl bwynt y portreadu yma oedd dangos mae person heb gyfrifoldeb oedd Hedd Wyn, ac un o'r pethau pwysica'r ffilm ydy y ffordd mae person eitha anghyfrifol a di-gyfrifoldeb yn gorfod cymryd baich, yn gorfod derbyn cyfrifoldeb, pan mae'n rhaid iddo fo neu i frawd Bob sy'n llawer iawn iau yna fo fynd i'r rhyfel. Felly, eisiau portreadu y newid mawr yn ei agwedd o. Mae'n rhaid i bob person, mae'n rhaid i bob cymeriad mewn ffilm ddatblygu trwy'r ffilm, neu os ydych chi'n ffilm ohoni. Dyma un ffordd roedd Hedd Wyn wedi datblygu o fod yn berson heb gyfrifoldeb i fod yn berson oedd yn gorfod gwneud dewis, a hwnnw'n dewis anodd iawn iawn. Fe gollwyd cenhedlaeth o Gymru yn sgil y rhyfel. Pa fath o effaith gafodd hyn ar Gymru? Mi gafodd y rhyfel mawr effaith ar bob cenedl ac ar Gymru wrth gwrs. Fe gollwyd 20,000, 40 o filoedd o Gymru. Mi oedd hwnnw'n sicr yn un effaith bod cymaint o siaradwyr Cymraeg wedi cael ei lladd. Ond yr effaith bwysica gafodd y rhyfel ar Gymru oedd gwrthryfel yn erbyn pwera mawrion, yn erbyn ymerodraeth. Yn syth ar ôl yr rhyfel, mi oedd yr ysbryd Cymreig cenedlaetholdeb yn fyw. A fe sefydlwyd Plaid Cymru er enghraifft, chydig blynyddoedd ar ôl y rhyfel, mi oedd yna nifer o Gymru yn benderfynol o beidio a chael ei dal mewn sefyllfa fel yna eto. Hynny di, doedd Cymru ddim eisiau bod yn rhan o ymerodraeth fwy, oedd yn gallu signo nhw i ryfel, oedd i'w wlad fechan efo'i phroblemau hunan. Wedyn, y dylanwad mwyaf gafodd y rhyfel mawr ar Gymru oedd creu cenedlaetholdeb, ysbryd Cymreig newydd, gwladgarwch newydd, a hwnnw gwladgarwch Cymreig, nid yn gwladgarwch imperialaidd Prydeinig. Esboniwch y defnydd o eironi a symboliaeth yn y ffilm. Mi ddywedwn ni fod y ffilm yn un eironi mawr. Mae'n eironig o'r dechrau'r diwedd. A'r eironi wrth gwrs bod yna fechgyn o gefn gwlad Cymru, oedd yn medru'r Gymraeg, doedden nhw ddim yn filwyr, bechgyn gyffredin hollol, yn cael ei signo i mewn i rhywbeth mawr mewn gwledydd eraill, nad ydyn nhw rioed wedi gweld, nag ydyn nhw'n deall, dydyn nhw'n deall yr hyfel. Holl bwynt y peth ydy bod yr hyfel mawr yma yn bodoli, o rhywun yna bobl oedd nid oedd yn filwyr yn rhan ohono fo. Mae hwnna'n eironig o'r ddechrau i'r diwedd. Mae'r symboliaeth yn wledig ac yn gartrefol ar un ystyr, ac wedyn mae'r symboliaeth yn filitaraidd ar ystyr arall. Mae gennych chi wrthgyferbynnu, dwi'n meddwl, rhwng y ddau beth yna yn weledol ac yn gry yn y ffilm. Beth yn union oedd eich rôl chi? Faint o ddylanwad oedd gyda chi ar ôl trosglwyddo'r sgript? Mi oeddwn ni yn trafod pob drafft o'r sgript gyda'r cyfarwyddwr Paul Turner, wrth gwrs. A mi oedd y sgript a'r prosiect yn ffrwyth cydweithio perffaith, dwi'n teimlo, oherwydd roedd y peth yn datblygu drwy'r amser, roedd yna daflu syniadau nôl ac ymlaen, a mi weithiodd y peth i'r dim. Unwaith oedd y sgript yn derfynol, roedd o yn derfynol. Hynny di, dwi wedi gweithio gyda phobl, oedd yn newid y sgript ar ôl chi gyflwyno fo, ond yn achos Hedd Wyn, mi o'na elfen broffesiynol iawn y peth. Be wnaethon ni oedd cael y sgript yn derfynol ac mor berffaith a gallen ni. A wedyn, dwi'n credu bod y cyfarwyddwr wedi gwiro oddi ar y sgript o gwbl.
Oes datblygiad yn rôl y ferch yn y ffilm? Does dim datblygiad i rôl y ferch yn y ffilm fel y cyfryw ddim yn teimlo. Mae hi yna oherwydd nid i datblygiad hi sy'n bwysig, ond datblygiad Hedd Wyn, hwnnw sy'n bwysig. Ble bynnag mae Hedd Wyn, mae hi yna. Mae yna uchafbwynt i'r ferch, ond nid datblygiad, a mae yna uchafbwynt yn dod ar y diwedd, fi'n teimlo. Oedd gallu chwerthin yn ysgafnhau'r tyndra? Mae'n rhaid i chi gael hiwmor a thristwch mewn ffilm yn gyffredinol, dwi'n teimlo. Os di hi'n ffilm ddwys, anodd, ffilm drist fel Hedd Wyn, mae'n rhaid i chi gael yr elfen yma o hiwmor, oherwydd mae'r ddau beth yn gweithio yn erbyn ei gilydd. Mae'r hiwmor yn ysgafnhau'r dyfnder a'r trymder, os liciwch chi, a hefyd, wrth gwrs, mae'r hiwmor yn gwneud y drasiad i'n fwy o lawer. Mae'r ddau beth yn gweithio yn erbyn ei gilydd. A'i ffilm drist yw Hedd Wyn? Mae Hedd Wyn yn ffilm drist ar un ystyr. Mae hi'n ffilm hapus o ystyr arall, oherwydd mae hi'n ffilm am rywun oedd yn llawn bywyd, llawn egni, llawn hwyl, llawn hiwmor, ond wrth gwrs mae'r holl beth yna'n cael ei dinistrio. Mae hi'n ffilm drist oherwydd bod hi'n ffilm am y rhyfel ac am genedlaeth gyfan o fechgyn ifanc yn ei dinistrio gan y rhyfel. Mae hi'n ffilm lawen, mae hi'n ffilm hapus mewn ffordd, a mae yna ddiweddglo hapus a thrist iddi. Ond mae'n hapus oherwydd bod Hedd Wyn wedi ennill. Nid yr rhyfel enillodd, ond Hedd Wyn, y person creadigol. Felly mae yna yn eironig iawn ddiweddglo hapus a diweddglo trist i Hedd Wyn. A mae hi'n ffilm anghyffredin o'r safbwynt yna, dwi'n meddwl. Ydy'r symbolau gweledol yn y ffilm yn holl bwysig i ddeall y ffilm? Cyfrwng gweledol ydy'r ffilm yn mwy na dim byd. Ac mae'r holl beth hwnnwch chi ar y sgrin yn Hedd Wyn i mi yn holl bwysig. Dyna'r byd. Dyna'r byd mae Hedd Wyn yn perthyn iddo fo. A mae yna gyferbynnu wrth gwrs rhwng y byd tawel, gwledig, syml yma i fywyd o yn Nhrawsfynydd ac yn y blaen. A'r byd cymleth yma pan mae o'n yr rhyfel. Mae yna gyferbyniad cryd yn meddwl rhwng y bywyd tawel a'r bywyd difrifol yma roedd y milwyr yn ei gael. Yr hyn welwch ar y sgrin ydy y cyfan, dwi'n meddwl. Hynny ydy stori weledol ydy. Mae pob ffilm yn weledol. Dydy'r deialog, mae'n cyfran fechan iawn i gario'r darluniau ymlaen.